وصليا يا إلهي وجزيا أبدا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit ñi di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziare kenn ku nekk foo manti nekk rek ca la nga yëngatu yàlla na ci yàlla defal sutura xéewal ubbil la ci bunt yu gën a yaatu bett la ci xéewal yu yaatu te mu jig la nga muurloo ko bi jaay Seydina salaay salaam. di ñaanal aji tawat yëpp yàlla na leen yàlla wéral bi jaay Seydina salaay salaam. ñu yàlla dogal aussi caabi féete leen ginnaaw yàlla na leen yàlla dimbali ba caabi féete leen kanam, maanaam ñu génn ci xat-xat yooyu ñu nekk. lépp lu waay nekk di ci yëngatu rek yàlla na ci yàlla def barke ba nga gis ci loo mën a tedde yàgg sa njaboot bi jaay Seydina salaay salaam. yàlla mën na ko yàlla def. di ñëw ak yéen tey ci benn kiis ñu tuddee ko kiis mokkal alquran. kiis mokkal alquran. ki nga xam ne alquran ñor na ko mu bëgg koo mokkal, ndax damay faral di wax ne ñun dañuy xaw a doyadal suñu bopp tuuti. ñun bu ma dee ñun nag ñun taalibe tax may wax, ndax dañoo jàpp ne bu nu jàngul nasaraan rek daanaka ay illettré la ñuy doon. or que du loolu. intellectuel ci domaine français, d'accord, intellectuel la ci domaine français, kooku moom man kenn ko weddi. ki jàng ba am bac ami diplôme waa ca fànn ba mu jàng moom intellectuel la ci. waaye ki jàng alxuraan tamit ba mu mokkal alxuraan tamit moom tam ci côté intellectuel la ci. te intellectuel boobu nag sax ci kanamu yàlla nag moo gën a fort ki doon intellectuel ci nasaraan gi. ndax li yàlla wax muy téere kaamil di aaya yu bëree bëri di baat yu bëree bëri nga fexe ba mémoriser ko mokkal ko ba di ci jukki li ñuy wax di jëw alxuraan, loolu dara gënu ko nekk intellectuel wax dëgg yàlla. su ko defee nin koy nag liggéey nii la mooy da ngay bind ab mbind lay doon ab mbind. da ngay bind bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. muy fatiha ba mu jeex nga bind ko ñetti yoon. nga bind alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. nga yem foofu nga bind ko ñetti yoon. nga bind allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati ma fil ard man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wala yu'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu samiul alim. allahu waliyyu allazina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. ñetti yoon. nga bind amana rasul ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala allazina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'alal qawmil kafirin. ñetti yoon. nga bind qul allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. nga bind ko ñetti yoon. shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. ñetti yoon. nga bind aw kullama ahadu ahadan nabaza fariqun minhum bal aksaruhum la yu'minuna. ñetti yoon. linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala allahi inna allaha yuhibbul mutawakkilina. ñetti yoon. nga bind
inna allaha ma allazina taqaw wallazina hum muhsinuuna ñetti yoon salaamun qawlan min rabbin rahimin ñetti yoon allazi xalaqani fa huwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa iza maritu fa huwa yashfini wallazi yumituni summa yuhyini wallazi at'ama an yaghfira li khati'ati yawma ddin rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannati na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala takhzini yawma al-qiyamati aw wala tukhzini yawma yub'athuna wala tukhzini yawma yub'athuna yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. nga bind jumla boobu yëpp ñetti yoon. fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ñetti yoon. inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran azizan ñetti yoon. yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin inna Allaha ya'lamu ghayba samawati wal ardi wallahu basirun ma ta'malun. inna arsalna nuhan ila qawmihi an anziru qawmaka min qabli an yatiyahum azabun alim qala ya qawmi inni lakum nazirun mubin an a'budu Allaha wattaquhu wa ati'uni qul rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñetti yoon. maanaam boo bindee li ko commencé ci yamunnuuna alayka ba ci wattaquhu wa ati'uni boobu da nga koy bind ñetti yoon boobu dama ñetti yoon boobu laa tëboon da nga koy bind ñetti yoon. nga bind qul rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñetti yoon. fa man sharaha Allahu sadrahu lil islami fa huwa ala nuurin min rabbihi ñetti yoon. alam nashrah laka sadraka ba mu jeex nga bind ko ñetti yoon. nga bind nag bu jeexee allahumma iftah lana al aqla kama fataha aqla jibril alayhi salam. allahumma iftah lana aqla kama fataha aqla mikail alayhi salam. allahumma iftah lana al aqla kama fataha aqla israfil alayhi salam. allahumma iftah lana al aqla kama fataha aqla azrail alayhi salam. allahumma iftah lana al aqla kama fataha aqla muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. allahumma iftah lana aqla kama fataha aqla ibrahim alayhi salam. allahumma iftah lana al aqla kama fataha aqla musa alayhi salam. allahumma iftah lana aqla kama fataha aqla isa alayhi salam. wa qul alhamdulillah sayuriikum ayatihi fata'rifunaha wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'maluna ñetti yoon. nga bind kaana nas ummatan wahidatan foofu ngay yem ñetti yoon. inna nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun. inna nahnu nuhyi almawta inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna almasir. inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. inna nahnu nuhyi almawta nga bind lool ñetti yoon. nga bind rabbi la tazarni fardan wa anta khayrul warithina ñetti yoon. wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khayrul munzilina ñetti yoon. nga bind wa ta'iyaha uznun wa'iya ñetti yoon. nga bind wa taral malaikata hafina min hawril arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim nga bind ko ñetti yoon. inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri khayrun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri ñetti yoon. iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba ñetti yoon. qul huwa allahu ahad ba mu jeex ñetti yoon. sanuqri'uka fala tansa ñetti yoon. qul idullaha wa idur rahmana ayyan ma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabilan. wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fi mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbiran ñetti yoon. innal lazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan khalidina fiha la yabghuna anha hiwalan. qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi wa law ji'na bimithlihi madadan. qul innama ana basharun yuha ilayka annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahad ñetti yoon. nga teg ci allahu nuru samawati wal ardi ba mu jeex ñetti yoon. lii yaa ngi koy bind bisub alxemes naan ko bisub aljuma. maanaam allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi ka miskatin fiha misbahul misbah fi zujajatin zujaja ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin barakatin zaytunatin la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudi'u walau lam tamsasu nar nur ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha'u wa yadribu llahu amsal linnas wallahu bi kulli shay'in alim. foofu la yem. nga bind ko
bisub alxemes bu mënee nekk lii lépp ngay boole bind ko bisub alxemes aljumma ci suba cuuy nga naan ko mu ànd ak meew ak meewu nag lay àndal ak lem ak ndoxum taw soo ko mënee am ak ndoxum géej incha allahu rabbi ne leen képp ku ko naan di nga mokkal alxuraan doo yem ci alxuraan waaye di nga yàlla na la yeewankol xam-xam yu bëri dina la may fanu gudd ba ànd ak barke ak wërsëg bu yaatu incha allahu rabbi ku ko naan mën alxuraan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin barakallah